And this is the first time Tyrijn is in the arena. Doe mar. Oh. Hey, rêstich mar. Ja, echt gek. Oh, rêstich. Weer Mem mei Tyrijn. Tyrijn is hjir noch mar krekt. Echt, ik noch mar krekt. Noch mar ien dei is Tyrijn hjir. We hawwe him juster ophelle. Ja, tuurlijk meitsje ik him iepen. Hey Piet. Ja, ja. Oh, tink erom. Bytsje ôfstân nimme. Lûk him oan. Goed zo. Ik doch him wat ticht. Wendy. Daisy. Tsje, rin je mar hinne. Fut. Daisy giet der no út. Doe mar, Daisy. Strak. Hey Rein. Goed gedaan, jongen. Reintje. En Boukje. I thought they can walk here and they can go to Tairijn. Kom! Hey jongen. That's your mom and your little sister. Hey Daisy. Boukje. Hey. Yeah, I'm busy. Uh-oh. Yes, Tairijn, that was your mom, Reintje. And your little sister, Boukje. I really don't know if he understands that that's his mom. I think he just thinks, hey, that's a lady. I like ladies. Daisy and Yfke, other sister. Hey Yfke. Hello, Daisy? I just watched the video back when Reintje was neighing, and the horses think, "Hey, what's that?" Hello? Boukje? Don't. I have Reisi also here, but he's in the Reintje stall. Hey, Reisi. Doe maar. Doe maar. Hallo? Oh jee, Sally. Doe maar. Hallo? Doe maar. Why? Kom. No. Goed zo. Yfke. Peach. Spidey. Oh, Boukje. Don't be mean to your sister. Reintje. This is better. Kom maar. Kom maar. Please don't. No. Kom. No. No. Tije and his little sister Yfke. And Reis is a bit jealous. No, doe mar Yfke. Doe mar. Doe mar. Goed zo.